qué tengo tantos deseos de fumar un cigarrillo. ¿Café, Fred? No, gracias. ¿Ethel? ¿Quieres tu No, copa, gracias. Ricky? ¿Otro trozo de tarta, Fred? No. ¿Ricky? No. Ay, es la primera vez que descanso en todo el día. ¿Qué haremos esta noche, No lo sé. ¿Qué habrá en la televisión? El combate. Ah, nada de eso. Siéntense. Siéntense. He visto tantos combates ya que se me están poniendo ojos de coliflor. Vamos, somos 4 personas mayores. Vamos a entretenernos. Muy bien. Muy bien. Ay, vamos, seguramente se nos ocurrirá algo con que entretenernos.